Oh. Ha mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, mina mfundhisi Maxava MH. Hi lava ku ya twa rito ra Xikwembu eka siku ra namuntlha, rito ra matimba, rito ra xiyimo xa le henhla. A hi khongeleni. Hosi ya matimba ha khongela, hi khongelela rito ra wena, teka ndhawu hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, ha ku khensa Xikwembu xa le tilweni. Hi pfuni u hi nyika matimba u hi kotisa eka rito ra siku ra namuntlha. Hi endli hi tintswalo hi vito ra Yesu Kreste in Jesus name. Amen. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Lava ku ya dyondzisa eka siku ra namuntlha eka sonto lowo saseka Mina mfundhisi Mashava MH lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Yima u lwela nsimu ya wena. Vamakwerhu wa mina nsimu i nchumu wun'wana laha vanhu va rimaka va humesa swakudya kona. Nsimu yi yimela rifuwo, nsimu yi yimela leswa kahle, nsimu yi yimela leswinene. Va ka hina land is durable loko mi xave nsimu mi xave misava loko mi ri na misava ma kota ku hlayiseka na ku humelela naswona nsimu i ndzhaka leyi nga pfunaka n'wina yi tlhela yi pfuna na vana va n'wina yi tlhela yi pfuna na vatukulu va n'wina loko mi xave nsimu evuton'wini bya n'wina mi va mi nga luzekeriwangi. Hikuva swa kahle swa endleka hi matimba lamakulukumba evuton'wini bya n'wina. Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo, xi mi kotisa hi matimba lamakulukumba. Nsimu i rifuwo, nsimu hi leswa kahle. Kahle, nsimu i ku boxeketa ka n'wina, nsimu i ku humelela ka n'wina. Yima u lwela nsimu ya wena. Va ka hina rito ra Xikwembu eka Samuel wa vumbirhi 23 verse number 11 hi twa hi ta Xama yin'wana ya tinhenha ta Davhida. Tinhenha ta Davhida a ti ri tinharhu. Mara ntani ya vulavula hi nhenha leya vunharhu ku nga Xama. Rito ra Xikwembu ri ri nhenha leyi rin'wana ra masiku ku suka nyimpi exikarhi ka vona na Vafilista laha a ku lweriwa nsimu. Nsimu leyi a ku ri nsimu ya timpaweni, nsimu leyi a ku ri nsimu ya ti-beans na ku tshemba na ku pfumela ku a yi kurile swinene. Loko se nyimpi yi fane yi sungula, Xama a yima. Vafilista va humelela va lava ku vutla nsimu. Mara Xama a yima a tiya. Yi ri masocha ma Israyele ma suka ma baleka, ma tsutsuma hikwalaho ka wona, ma siya Xama. Mara Xama a ku, Ni nge tsutsumi, ni lava ku lwela nsimu. Mm. A ku, Ni nge tsutsumi, ni lava ku lwela nsimu. Ni fanele ni lwela nsimu leyi, ni za ni boxeketa. Ni fanele ni lwela nsimu leyi, ni za ni humelela. Ni fanele ni lwela nsimu leyi, swi za swi koteka. Loko a langutisa na lava a va tshembile Xama, a kuma ku va tsutsumi hinkwavo va balekile. U sele a ri yexe. Loko a langusa nsimu, a kuma ku nsimu leyi i ndzhaka ya vana va hina, nsimu leyi i ndzhaka ya vatukulu va hina, nsimu leyi hi yona yi nga ta hi pfuna loko Vafilista va za va yi teka, swa hina swi herile. Xama a khoma tlhari swi tiya. Loko a langutisa a kuma ku u rhendzeriwile hi Vafilista. Xiyimo a xi kahle, xiyimo a xi le ku tsakiseni, mara Xama a ku, Jehovha u ta ni pfuna. Mm. Xikwembu xi ta ni pfuna eka nyimpi leyi. Ni ta lwa nyimpi leyi yi za yi hela. Rito ra Xikwembu ri ri Xama a sungula ku lwa na Vafilista. Sorry. A sungula ku lwa na Vafilista. A va yayarhela. Xikwembu xi va nyikela emavokweni ya yena. A yayarhela Vafilista hinkwavo va hela, a ku simu leyi a yi tekiwi. Hakunene Xama a wina nsimu a ri yexe. Mara nsimu leyi a yi nga lavi ku pfuna yena a ri yexe. Nsimu leyi a yi lava ku pfuna na Vaisrayele lavan'wanyana. Mara Xama u yi lweli a ri yexe. Makwerhu wa mina swa endleka ku ri wena Xama endyangwini wolowo laha u nga le ku lweni ka nyimpi u ri wexe lavan'wana a va le ka swona lavan'wana a va na mhaka na swona mara wo ni ku eka wena yana mahlweni u lwa nyimpi u kota ku hlula yima ku fana na Xama loyi a nga lwa nyimpi yi kondza yi fika emakumu a hlula boxeketa a lwela simu makwerhu wa mina lwela nsimu ya wena u nga pfumeli ku tekeriwa nsimu ya wena hi valala hi matimba ya malokwetsima nsimu ya wena hi laha ku humelela ka wena ku nga kona nsimu ya wena hi laha ku boxeketa ka wena ku nga kona Van'wana mi le xikolweni kwalano u dyondzaka kona, xikolo xexo i nsimu ya wena, dyondzo yeleyo i nsimu ya wena. Lwana hi matimba ku u za u khoplita, u za u heta swa xikolo. Hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa makwerhu wa mina. Wun'wana na wun'wana a langusi ku nsimu ya yena yi le tlhelo rihi. Wun'wana na wun'wana a langusi ku ku humelela ka yena ku le tlhelo rihi. U lwa hi matimba u hlula Vafilista. U nga pfumeli ku tekeriwa nsimu kwalano vukatini. U nga pfumeli ku tekeriwa nsimu kwalano tikweni. U nga pfumeli ku tekeriwa nsimu evuton'wini bya wena. Yima u tshemba loyi a nge le henhla-henhla, ku nga Jehovha wa mavandla, loyi a nga tsandzuki hi nchumu. Loko u tshemba yena, u tiyisiwa hi yena, u ta lwela nsimu ya wena u kondza u hlula. Makwerhu wa mina, vanhu va ta humelela evuton'wini, va rima tinsimu ta vona va humelela, va ta va ta rima na ya wena hi mhaka ya ku wena a wu le ku yi lweleni, hi mhaka ya ku a wu na mhaka na yona. Vamakwerhu wa mina, Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Vutomi lebyi i nyimpi, swi lava munhu a yima a lwa hi matimba a fana na Xama. Loko a hundzuluka a kuma ku va balekile Vaisrayele. Loko a langusela hala a kuma a langusa hala a kuma ku Vaisrayele va balekile. A kuma ku u sele a ri yexe. Makwerhu wa mina hambi u sele u ri wexe ku ri karhi ku tirha wena u ri wexe ku ri wena u yimayimaka u ri wexe kwalano kaya hosi yi ta ku pfuna hosi yi ta ku katekisa yima ku fana na xama u lwela nsimu yi nga fambi u ri kona nsimu yi nga tekiwi u ri kona Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Van'wani va ku hina hi swisiwana mfundhisi Mashava a hi na nchumu a hi a swi le ku fambeni swilo swa hina swi salele ndzhaku. Wo ni ku eka wena makwerhu wa mina a swi salelangi ndzhaku i ku nsimu ya wena a yi se rimiwa. Your field is not yet cultivated. The day that you will cultivate your field, you will see that you are rich. U hi laha u nga ta swi vona ku a wu ximunhwani ko va ku nsimu ya wena a yi se rimiwa nsimu ya wena a yi se khomakhomiwa siku leri u nga ta rima nsimu yeleyo u ta swi vona ku u fumile hikuva nsimu yeleyo yi nonile Nsimu yeleyo yi na leswinene, nsimu yeleyo yi na leswo saseka. Swi ya hi wena makwerhu ku nsimu ya wena wa yi vona na, nsimu ya ku humelela ka wena wa yi vona na, hikuva yi rhendzeriwile hi Vafilista ene Vafilista va yi lava. Mm. Position ya wena Vafilista va rhendzerile va yi lava. Laha u nga fika kona Vafilista va rhendzerile va ku lava ku va va swi lava ku fika laha u nga fika kona. Ene ku va va teka leswi nga swa wena va fanele va ku vavisa loko va nga ku vavisi va fanele va ku dlaya va kota ku vutla hi nga pfumeli vutomi bya hina byi vutliwa hi corona hi nga pfumeli vutomi bya hina byi vutliwa hi pandemic leyi nga kona hi nga pfumeli vutomi bya hina byi vutliwa hi ku chava. Hi nga pfumeli vutomi bya hina byi vutliwa hi xiyimo. Hi yima hi tshemba Xikwembu. Ni ri vutomi bya mina a byi vutliwi hi lowo biha, a byi vutliwi hi Sathana, a byi vutliwi hi lowo biha. Ala vutomi bya wena a byi vutliwi hi swiyimo swa misava leyi, a byi vutliwi hi timheho ta misava leyi, a byi vutliwi vutomi bya wena. Ni ri wa hanya u ta kota ku twarisa vito ra Xikwembu hi matimba ma lowo kwetsima. Ni ku vona ku tlhandlukela atempeleni u ya dunisa Xikwembu endzhaku ka xiyimo xe xa mavabyi. Ni ku vona u tlhandlukela atempeleni u ya dunisa Xikwembu endzhaku ka ntshikelelo wolowo. Ni ku vona u tlhandlukela tempeleni u ya dunisa Xikwembu u ku, Xikwembu ka ha ri Xikwembu, Xikwembu a xi cinci, Xikwembu xa ha yima na mina. Yima u lwela nsimu ya wena. Yima u nga tsutsumi, u fana na Xama a nga vatsutsumi Vafilista va ta hi xitalo va n'wi rhendzela, tinhenha ta Vafilista ti rhendzela Xama, mara Xama a nga tsutsumi. A lwa na vona, a va hlasela ku kondza a va heta. Makwerhu wa mina, vutomi i nyimpi. Hi lwa nyimpi evusikwini, hi lwa nyimpi nampundzu, hi lwa nyimpi na nhlekani, hi lwa nyimpi namadyambu. U nga relax-i hi ku u le ku hlotiweni. Ku na loyi a nga le ku ku hloteni vusiku ni nhlekani, wa hlotiwa vusiku na nhlekani, wa hlotiwa. Ku na loyi a ku hlotaka, makwerhu wa mina. Yima u lwa nyimpi, u hlula hi matimba ya ma lowo kwetsima. A wu wexe, va tilo va na wena ku ku pfuna. Yesu Kreste loko va lava ku ya n'wi vampa a ku a no tsandzeka ku vitana khabinete ya tilo yi ta yi ta ni sirhelela, a no tsandzeka ku vitana tintsumi ta tilo ti ta ti ta ni sirhelela. A va komba matimba lawa a nga na wona, mara loko a va pfumelela va n'wi khoma o endlela ku matsalwa ma kota ku hetiseka, a kota ku ya fika na le xihambanweni a fela mina na wena. Yesu u ku ferile, a wu ximunhwani. Vafilista lava ku hlotaka va nga ka va nga ku kumi. Vafilista lava ku hlotaka ematlhelweni hinkwawo va hlota vutomi bya wena, va nge byi kumi. Wa hanya, wa hlayiseka hi matimba ya Moya lowo Kwetsima. Lwela nsimu ya wena. Nsimu leyi u yi lwelaka yi ta pfuna vana va wena. Nsimu leyi u yi lwelaka yi ta pfuna vatukulu va wena. Nsimu leyi u yi lwelaka yi ta pfuna wena. Nsimu leyi u yi lwelaka yi ta pfuna yi pfuna na community. Nsimu leyi u yi lwelaka yi ya pfuxa rixaka ra ka n'wina. Nsimu leyi u yi lwelaka yi ya tisa leswinene. Yima ku kotisa xama, a ku ni nge tsutsumi, ni nge baleki, na yima ni lwa nyimpi leyi yi kondza yi fika emakumu. Rito ra Xikwembu ri ku, Havaxelani matlhari, lwanani nyimpi leyi, loko yi fika makumu yi fika ma ha tiyile. Tshemba Xikwembu makwerhu wa mina, ni khongela ku u kota ku hlula nyimpi leyi nga kona eka lembe ra 2021. Ni khongelela ku u hlula. I lembe ra tintswalo leri, i lembe ra grace, i lembe ra chari. Ni ri chari henhla ka vutomi bya wena, tintswalo a ti ve henhla ka vutomi bya wena, tintswalo a ti ku khavhari, tintswalo ta Xikwembu leti tiyiselaka hilaha ku nga heriki. I lembe ra chari. Hinkwako laha hi fambaka kona hi khavhariwa hi tintswalo. Laha hi nghenaka kona hi khavhariwa hi tintswalo. Laha hi tshamaka kona hi khavhariwa hi tintswalo. Laha hi kumekaka kona hi khavhariwa hi tintswalo. Laha hi tlelaka kona hi khavhariwa hi tintswalo. Hi matimba ma lowo kwetsima ni ri tintswalo ta Hosi Xikwembu a ti vi ehenhla ka wena. Xikwembu xi ku nyika matimba ya ku lwa nyimpi u hlula Vafilista va wena lava nga ku rhendzela ku fana na Xama. A ku ni nge tsutsumi. A ku ni nge tsutsumi. Ni boheka ku lwa nyimpi leyi yi za yi fika makumu. A ni swi tivi makwerhu wa mina ku ku onhaki yini swa wena. I nyimpi leyi nga kona makwerhu wa mina, swi nga ku heti matimba, swi ta tlhela swi lungha, swi ta tlhela swi tshamiseka. A ni swi tivi ku hi swihi leswi nga hangalaka evuton'wini bya wena, mara ni kona ku vula mhaka ya leswaku swi ta tlhela swi lungha, swi ta tlhela swi tshamiseka. Ko va nyimpi leyi telaka ku ku heta matimba hi vito ra matimba ra Yesu. Swin'wana swo tela ku ku dyela mali leyi u nga na yona, mara wo ni ku eka wena mali yeleyo yi nge se hela. Xikwembu a xi tisi nhlamulo, yi nge se hela ku dyiwa hi leswiya na leswiya leswi telaka ku disturb ni Jehovha a tisi nhlamulo. A ku hlamula swi ku fambela kahle hi matimba ya mali yo kwetsima. Ho, hi na Xikwembu lexi nga tsandzekiki, hi na Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi na Xikwembu xa ku hirimuxa tintshava, hi na Xikwembu xa ku boxeketisa, hi na Xikwembu xa ku hi kotisa. Hi tshembe xona ntsena. Hi tshembe Jehovha. Lava vabyaka, amukelani ku horisiwa ka n'wina. N'wina mi nga tirhiki, sungulani ku kuma mitirho mi tirha. N'wina mi nga ri ku na mindyangu, vanani na mindyangu. N'wina mi nge le xikolweni, hetisani tidyondzo ta n'wina. N'wina mi nge na project ya ku aka, hetisani tiyindlu ta n'wina. A swi mi fambeli kahle. N'wina mi vabyeriwaka, lava nge le ku vabyeni a va holi. Hi ku swi khumba na n'wina, hi mi le kusuhi na vona, mi ri a va horisiwi hi matimba ya malokwetsima. Ni declare anointing ya ku horisa, yima u lwela nsimu ya wena, u nga karhali. Loko u langusa la matlhelo, ku na leswi nge le ku disturbeni, swi ku disturbela ku u tsandzeka ku lwela nsimu ya wena. Loko wa ha zama leswi, hala ku sungula xitlhavi xi endlela ku ku disturb-a ku u tsandzeka ku lwela nsimu ya wena. Loko u khoma leswi, mukhuhlwani wu ta hi hala wu endlela ku disturb-a ku u tsandzeka ku lwela nsimu ya wena. Loko wa ha endla leswi, n'wana wa khomeka kwala kaya a vabya, swi endlela ku disturb-a ku u tsandzeka ku lwela nsimu ya wena. Loko wa ha lunghisa leswi, leswiya laha swa onhaka swi endlela ku disturb-a nsimu ya wena. Mara ni ri a hi disturb-iwi hi vito ra Yesu, hi ku ti-tricks ta lowo biha se ha ti tiva. Hi yima hi ku hi ta lwa nyimpi leyi hi kondza hi hlula hi matimba ya malowo kwetsima. Mina ntsena swo lava ni tekela nhlokweni Rito ra Xikwembu, ni tekela nhlokweni nkarhi wa xikhongelo, ni tekela nhlokweni ku rivalela van'wana, ni tekela nhlokweni ku endla leswinene evanhwini, ni tekela nhlokweni ku.